U Sum, nang bang hi na hia? Kei maw, Ngaino, Lai Siangtho sim e. Hong pai o, ka Lai Siangtho sim hong hawm sawn ning e. Hong pai o le maw, Ngaino. Tuni ka Lai Siangtho sim Piancil a lian 4, 5, 6, hih teng thum ka sungah, bangci dia ka thangah le ka phawkkhak sunsun maw, hoih ka sak sunsun hong hawm sawn ning e maw. Nungai genna, Piancil a lian 1na, 2na, 3na le tua ban hi na, 4na cianga i neu tung pan Kain le Abel tangthu pen i theihtheihsa e. Tua amau Pasian bia hi ven maw. Pasian a biakna sungah Kain a pen Pasian in sang lo e. Bang hang sang lo cih na thei a? Lungkim lo maw? Pasian lungkim lo, sang lo e. Tua hi ven maw i thei e. Bang hang a sang lo hi tam nang na ngaihsun ngei na? Hong hawm sawn ni ve le. Piancil a lian 4 a neu 6na le 7na sim leng tua Pasian in ei a ding na gen e. Pasian in a Kain a kiangah limtak hih lo hi teh ci e maw. Ama deih banga man a lo pan uh a, a piang singgahte tawh Pasian na bia ziau e. Pasian in tua pen ama deihna tawh bia ziau e cia tua na sang lo e. A kammal ah bang ci hiam cih leh Piancil a lian 4 a neu 6 pan 7 simsuk hi leng, ထာဝရဘုရားကလည်း၊ သင်သည် အဘယ်ကြောင့် စိတ်ဆိုးသနည်း။ အဘယ်ကြောင့် မျက်နှာပျက်သနည်း။ Ama kisan lo cia heh ahih ciangah Pasian in, သင်သည် ကောင်းမွန်စွာပြုလျှင် အခွင့်မရသလော။ Limtak na naupa bangin na nasep theih dingin ah bangci dia a khuan hong kipia hi lo hiam, limtak sep theih dia hong kipia hi ci. ကောင်းမွန်စွာမပြုလျှင် အပြစ်ဖြေသော ယဇ်ကောင်သည် တံခါးနားမှာ ဝပ်လျက်ရှိ၏။ သူသည် သင်၏အလိုသို့ လိုက်၍ သင်သည် သူ့ကို အုပ်စိုးရ၏ဟု ကာအိနကို မိန့်တော်မူ၏ci. Hih Lai Siangtho i sim cianga a naupa Adam mah a ama biakpiak nading pen a om e. Ahi hang aman tua zang lo, ut lo in ah ama deih banga na bia ahih cianga Pasian in a sang lo ahih lam. Tua a om lam zong a thei mah. Tua thei dei ve. Pasian in ah ကောင်းမွန်စွာပြုလျှင် အခွင့်မရသလော။ ကောင်းမွန်စွာမပြုလျှင် အပြစ်ဖြေသော ယဇ်ကောင်သည် တံခါးနားမှာ ဝပ်လျက်ရှိ၏ci e. Na om van, na om khin e. Ahi hang aman tua pen ama i ut banga, ama i ut bang ci ne, ama i lungsim, ama deih banga man Pasian na bia, Pasian deih banga bia lo e. Tua e, tua hanga hiah Pasian in ama biakpiakna na sang lo e. Tua pen en tu hun ciang zong ei zong tua dan mah e. Khat veve ei deihna tawh kibia ziau e, Pasian deihna banga kibia lo maw. Tua ciang Pasian in i biakpiaknate pawlkhat hong sang takpi diam i cih zong ngaihsut huai ka cihna maw. Tua cianga hiah hih sungah khatah hih tuate i unau hong man khit cianga hih tengah Enok a kici khat hong om maw, ci ni Pasian tawh kithuah in ah, tua Enok bel van a hing tanga vantung kah ci ni. Tuate khang pana Pasian min kilo, Pasian min tawh Pasian kibiakna hong kipan cih khat tua kia kimu e. Piancil a lian 4 a neu 26na maw. ရှေသသည် သားကိုရ၍ ဧနုတ်ဟု အမည်ဖြင့် မှည့်လေ၏။ ထိုကာလ၌ ထာဝရဘုရား၏ နာမတော်ကို အမှီပြု၍ ကိုးကွယ်စပြုကြ၏ci e. Tua ciangah a lian 5na sung i sim leuleu ciang mihingte kum pen kum 900 kua e, kum 900 valta kinungta suksuk maw. A lian 6 ciangah mihingte pen kisia lua. Dena Kaina dana ei deihna, mihing ci le sa deihna, Pasian zong kizahtak nawn lo. Pasian i deihna sang mihingte deihna hi na, mihingte deihna tawh kikalsuan gawp ahih ciang leitung pen kisia e. Tua kisiat cianga Pasian in mihingte kum ding pen kum 120 ciaman na na pia, na na gen e hih tengah. Piancil a lian 6 a neu 3na e. လူ၏ သက်တမ်းသည်လည်း အနှစ် 120 ci e. Bang hang kum 120 val kinungta zo lo i cih pen Pasian in hiah na ciangtan khin ziau e. Tua mah bel kum 900 maw. A hiang hih pen tu ciang dong ei lam a dinga kum 120 pen a man lai ci ni, Pasian kammal a thupi dan maw. Lai Siangtho a banah simto lai leng kum 70 ciang, kum 80 ciang hi lai ve. A tua ciangah Pasian pen dena ka cih dana mihing a bawl pen, mihingte pen kisia lua ahih ciang a lungsim na lua ahih cianga kisik ci e. Kisik ngeungau ci e. mihing a bawl pen ama deih loh lam a gamta lua uh ahih ciang a lungsimna maw, a lungsimna in ah kisik. Tua ciang aman tua leitung a bawlsa pen bangci dia puahpha ding, sawpsiang ding e. Tua dinga na kithawi in tua laitaka mihing khat na mu e. Tua pen Noah maw, Noah na mu e. Noah mu, a muh ciangah aman teelkhia e. Tua Noah pen Pasian tawh na na kithuah khawm maw ci ni. Pasian na bia ahih ciang aman na na zong in ah nunga i gen ahi tua Piancil a lian 6 a neu 14 a bang gopher titai cih pen e. Hi tengah guitar gopher branded maw ci ni. Tua thu tua ciangin ah, Noah tangthu bel i theihsa ci ni. Piancil a lian 7 a neu 11na sim leng e. ကြီးစွာသောနက်နဲရာ ရေပေါက်ရေတွင်းတို့သည် အစေးသားရှိသမျှကို ပယ်ရှင်း၍ မိုးကောင်းကင်ဘုံငှက်များကို ဖွင့်သဖြင့် အရက် 40 ပတ်လုံး မိုးပေါ်မှာ မိုးရွာလေ၏။ ci e. Hi tengah ကြီးစွာသော နက်နဲသော ရေပေါက် ရေတွင်း e. ရေပေါက် ရေတွင်း a tunglam pan zong zaw ding maw, a tunglam pan zong tua. Tua ciangin ah ရေပေါက် ရေတွင်း a nuai lam pan zong e. Tua kikhahkhia hi dei ve, ရေပေါက် ရေတွင်း e. မိုးကောင်းကင်ဘုံငှက်များကို ဖွင့်သဖြင့် tua hong maw. A hon ciang deih takpi a tui hong tam in ah ni 40 sunga tui hong leitung a maw. Tua ciangah hiah en lehang Pasian in ah 40, 40, 40 e. 40 e. Ni 40. Tua khit ciangin ah Pasian in ah ni 40 cih dan khat na zang e. Kum 40 sung Mosi bang Egypt gam a khangkhia maw. Tua ciang kum 40 sung Paran gamah bangci dia taikhia ci ni. Tua teng hawm sawn thei ngei leh lungdam ei leh maw. Lungdam mahmah ngei leh. Mailam ah zong kihawm sawn lai ni. Lungdam ei leh.